Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Кӑҫал Чӑваш наци музейӗ 100 ҫул тултарчӗ. Ҫавра ҫул ячӗпе культура учрежденинче ятарлӑ проект йӗркеленӗ. Унпа килӗшӳллӗн пӗр ӗмӗр упранакан экспонатсемпе паллаштараҫҫӗ. Вӗсен хушшинче хӑйне евӗрлӗ те паллӑ мар хатӗрсем пур. Вӗсем мӗн япали пулнине музее пыракансен ӑнкармалла. Сӑмахран, халӗ йывӑҫ чашӑк тупсӑмне пӗлмелле. Тӗплӗнрех Алена Артемкина. Чӑваш наци музейӗнче ӗлӗкхи япаласене типтерлӗ упраҫҫӗ. Кунта пин-пин экспонат пур. 1921 ҫулта музей йӗркеленсенех тӗрлӗ хатӗр пухма пуҫланӑ. Ун чухнех ҫак пысӑк йывӑҫ чашӑка килсе панӑ. Сӑмах май, ҫакнашкал экспонат кунта пӗртен-пӗрре. Чашӑкӑн шӑпи пирки нимӗнле хыпар та ҫук. Унпа хӑш енчи чӑвашсем хӑҫан тата мӗнле усӑ курнӑ, паллӑ мар. Чӑваш наци музейӗнче реставратор ӗҫӗпе ӗҫлекен маҫтӑр пул. Вӑл та калама пултараймасть, мӗнле йывӑҫран ӑсталанӑ-ха ҫак япалана, мӗнле мӗнле йӑла-йӗркере, тен йӑла-йӗркере усӑ курнӑ, тен кулленхи пурнӑҫра усӑ курнӑ, ҫавӑн пирки те калама ҫав тери йывӑр. Наци музейӗнче тӗлӗнтермӗш экспонатсем татах та пур. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем чӑвашсен пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑннӑ, кулленхи ӗҫсене тума пулӑшнӑ. Ун чухне мӗн кирлине лавккаран туянма май пулман. Чылай хатӗре килтех ӑсталанӑ. Ҫак япаласемпе эпир усӑ курмастпӑр. Вӗсем пирӗн пурнӑҫра ҫук. Апла пулсассӑн вӗсем пирки нумайрах та нумайрах пӗлмелле, вӗсене тишкермелле. Ҫавӑнпа пӗрлех тепӗр ыйту сиксе тухрӗ. Музей наука ӗҫченӗсем те тӗрлӗ-тӗрлӗ экспонат пирки нумай япалана пӗлмеҫҫӗ. Музей кӗнекисенче ҫак экспонатсем пирки Информаци те ҫав тери сахал. Музей ӗҫченӗсем ҫак хатӗрсен вӑрттӑнлӑхне уҫӑмлатма пулӑшма ыйтаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпех ятарлӑ проект пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн чи малтан йывӑҫ чашӑкпа паллаштарас тенӗ. Каярах кунта тепӗр хӑйне евӗрлӗ экспоната вырнаҫтарӗҫ. Акцие ытларах ҫынна хутшӑнма йыхравлаҫҫӗ музей ӗҫченӗсем. Ҫак курава килсе курса, экспонатпа паллашса кашни музей хӑнин хӑйӗн шухӑшне палӑртма май пур. «Разгадай экспонат» хэштегпа ВКонтакте е Инстаграм страницинче ҫак экспонат пирки хӑйӗн шухӑшне вырнаҫтарма пулать. Мӗн тума усӑ курнӑ ҫак экспоната? Кӑсӑклӑ хурав ҫыракан автора парне кӗтет. Вӑл Наци музейӗн ятарлӑ календарьне тивӗҫӗ. Курав тӳлевсӗр. Унта пӗр ӗмӗр каялла усӑ курнӑ ытти хатӗре те вырнаҫтарнӑ. Сӑра пички, йывӑҫ турилкке, тӑвар вӗтетмелли савӑт тата ытти те. Экспозици куракансемшӗн кӑсӑклӑ пуласса шанаҫҫӗ аваллӑх управҫисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.